Виҫӗ ҫулта вӑрман хуҫалӑхӗнче 88 000 хутчен йӗркене пӑснине шута илнӗ. Ҫулсерен кӳрекен тӑкак 13 миллиардран пуҫласа 30 миллиардпа танлашать. Чӑваш тата Мари республикисенчи общество организацийӗсен хастарӗсем, вӑрман хуҫалӑхӗшӗн яваплӑ министерствӑсен ӗҫченӗсем вӑрмана упрасси тата экологи йывӑрлӑхӗсем пирки калаҫрӗҫ. Мероприятие Раҫҫейри халӑх фрончӗ йӗркелерӗ. Пухӑннисем паян саккун ҫут ҫанталӑка ҫителӗклӗ упраманнине палӑртрӗҫ. Калӑпӑр, паян вӑрман йӗркелеме пӗлмен ҫын та ҫут ҫанталӑк пурлӑхне арендӑна илме пултарать, укҫи ҫеҫ пултӑр. Час-часах вӗсен пӗр тӗллев – мулне ӳстересси. Вӑрмана хӑрӑк туратран тасатасси те паян пысӑк йывӑрлӑх кӑларса тӑратать. Унччен ҫак ӗҫе ҫывӑхри ялсенче пурӑнакансем тунӑ, вӗсене вут-шанкӑ тӳлевсӗр пуҫтарма ирӗк панӑ. Паянхи йӗркепе ҫак ҫӳп-ҫапа та сутмалла. Вӑрман хуҫалӑхӗн ӑна пуҫтарма час-часах вӑй тата техника ҫитмест. Ҫак ӗҫе хӑйсен ирӗкӗпе тӑвакансене вара административлӑ майпа явап тыттарма, штраф тӳлеттерме пултараҫҫӗ. Йӗркеллӗ ӗҫлеме чӑрмантаракан мӗнпур ҫитменлӗхе шута илсе Раҫҫей халӑх фрончӗ сӗнӳсем хатӗрлет. Вӗсене яваплӑ органсем патне ҫитереҫҫӗ. Ҫутҫанталӑка упрасси пӗрлехи ӗҫ пулманнине палӑртрӗҫ ларура. Влаҫ органӗсен те, халӑхӑн та, общество организацисен те сыхӑ пулмалла. Пирӗн тавралӑх пӗрлехи тупра пулнине асра тытмалла.